Өтөр күнінен сақа сер информационны бері сақалы тағартын күрауы студияға лекулі сапләлеуін. Бүгінгі береген. Бүгін республика онағы сұлығы ғарықтирыманны күн болдан. Қаллан тұмныян сұрақыз қоладанға. Верақ тоқты атал. Қоту она артикул ұстырға тағағы тағы бұлан бұғытынан барар. Бүгін селекторның мүнек болдан. Бүгін прокуратура үлігеттері дәләк күндерін білетелілер, прокуратура үс өту қары. Джон Бұраба күңілі көмчеліметін судары сқылы соқуынна қынтырейі кәхілбәтін тұғығар келелер. Сақасырын онағы сұрионығар салғын температура төрден 5 градустан намтаты. Қаллан тұрғын кәтен көрір кен үлігеттері сарсырдалты часқа төрден 5 градустан тұмны онағы сол ұсқа білетенді. Оның мөкөңі 5-5 градус тұмны бұл бұтын әтелілер. Батағайғы 5-5 градус болан бастықыттан 90 кәдері, өліңі 5 градус қа бастықыттан 11 кәдері, Нұрбағы бүлігі төрден 6 градус қа ақсыз класс кәдері, оның қаңыласқа төрден 6 градус тұмны болан 6 класс кәдері олырға өрек тоқтаты. Республика Сергер Уотугар Томоран тымны түйеғы ден сәрітелілер ол күрді кәлер күннерге қотығылы әлін өттігер қаллан 6-12 градуске тие тымны еған. Жүгіскегі температура түйінін 4-9 күнігін 4-4 градуске тие намтығы ден республика тәуі күні жылы кәтен күрір кейін сабағылыр. Бөлін Томполуғын Тапалина бүгілегер әлбәк квартиралақ же омайда түйін 1 час 9 минутаға бағарнай солыспаға же омай тұрарын тұғынан етінлері кер бітем. Бағарнайдар 10 минутенен кәлбеттері әрі-әрі 2 сетес омай тұрар болан оттан бұға батылар. Аспысыл 6 нетігер үләғі кер біт қарбақ жеттен көріт осқолынан тұтылы бұд жеға 4-ден кейі пропискалағыттан 30 кейі олығығар ағы соға бара. Жолғы кемді чайып бәтәк, 2 кейі үгерден балығағы кербет. Білген олық тоқтұртын тұғыл ағылар, бағар тұрбұт түретін бағар алылар. Білетен әтіққа бәлін тапалинайға салғын температураты 5-7 градус тымны бол бұтан. Қоту оны артикул ұстырығыр тағағы тағы үләті салғанар, бүгін бұры бұтысты бақын қоту ұстырығытты электронный мүннях ұттан. Ақсыне айтын тоқтылы соқылаға керділіләр, бұйылғы кәмің 604 тұхенші тонна тағағы стелер бұланынанар, 10 күн бүгін 154 тұхенші тонна та терділін тұрар. Олады бұлан сүрбет өт бірғаны толын ер. Аспысылы қытылын көрдіққа бұлырын батчаға 2 төгіл ағаяқ тағағы стелі біте, оның бұйыл қаллан тұрғы өтшігей болан бол жоғы баттағалар. Вот бу котул устарик ордокуна бу калма индигир именно группа улустаргар карбутамия был калана 1 метр тан тахсатурар. Оттон олды бу бутон химбир бу Министерство транспорта управления автодорог на дороге Арктики бүгүн күнгө үлели хилдалар. Онна блан бүгүтнан в принципе сол агытын он автозимник пробивка там барта Кюрлен барта Гюлленер. Именно по направлению Блан Багитна барта Толлан и он на Толохтах Денталку и Дубут. Бүлілуғы ғар күн бүгін 200-тен тақсы кейі үләті соғынан ағылар. Бұйылғы жарықтақ болуыны өйін сылығар нәйленне үләләқ болуытын қатшығыға, етенне әделәқ үріқтәйіні сайынырыға сұрық тұрар. Ұлысқа бастықы қардылары, оңырдылар. Бүлік ортылықтағы үйкі қолуға ғадар ғылағата Родион Ремисов үдетінен информатика оны физика ұчутыла. Кені бастан ұта мирнейге, онтон кәлін қығыл сұрбі өлігір ұчутылынан үлелебіді. Кәлін үлеместеті соқ қалын, білігін қырағытын көрін жеға олырыр. Онтон бұл біте кемге үлеті оқ боламын оғын күттілір оғын. Онтон жасы бұдыны білеме ал, когда панадывыца оралар тәкшіланы ашығын, тан блин атын идене көрдүзе. Бүгүнгү күнгө этиндик бүлүлүгүн үрдүнөн 200-тен такса кеги үлөтө соогунан агылдан мегилениң жарыктаг болуутун кийнигер учокка турара биллер. Онтон үгүстере Эржон. Ону ха бу саңа сылттан ытчаты промышленнес хаяс катыгар анал берихтегине үлө барыктаг. Эдер ытчаттары би кадр промышленнес тенге үлө гытыктаг бит. Мандыгына булы веренектагтар. Онтон үлө туактагы она начальный, высший, профессиональный вирагобитер биттерге олору эми стажировка ден курдукка эми тохтан бир үрдүгү үлага ден бу простурар. Оруку сылларга терилтелер үрдүгү ырактагы специалисттерге наадиери бит боллактарына билигин ордук күүү уогу эреер иделал жоңго үлеместете бар. Гридерис, слесарь ремонтник, сварщик, электрик курдуктар наадалар. Лырын бала биги булана машинист бул дерезерис тенге. Үйретті бүптон эскаваторшық теңе,
Оны билейін әме алырысы түтіндегі қамсағын бар еқұрдық. Білі ұлығығыр қанына бағарар құрдық білеген ұстып кәмкелбетін бұғытынан нәхелейіне үлілің болуытын қатшығыға, аналыдылығы өріқтәйіні сайынларыға, етеніне үлі берәтшілер ақсанларын әлбетігі үгіс әлбәқ үлі ұтылықтақ. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда, Білі. Амма бастық үнемелді ғос қолатығар қапыталыны өрімен барар. Ас пысылғы федералыны бірграмма чәрчетінен 30 миллион қарчы күрілі бүді. Үйімі сылғы өрімен бүтен өрінәтшілер саңырдылығы дас қолаға керек тәқтір. Амма лұғын бір күт жағас Владимир Галактионович Короленко атынан, амма маңнагі нөмірді Хорто Сколата Республика бір бастық сколаларыттан бір дәстірі олар. Ол күрдік скола түнчі ағыс 106 асыллақтан тірілден, үгіз сәйді кәрдейстерін ағын күн бүгінігер дері үләлі тұрар. Саңа сылға скола капитальны әрімі өнілеті түміктінен, скола саңа өріқ чеппергер өніне әтчілерін тұпсағай көстіленен көрісті. Ликвидация второй смены программанан беги оскола би хетто нагас местени тахарда бу ирмон кометнен он ол ирмонга вовсе 3 миллион сумалах аукцион этилдан мебел техник үйөрүнөр тасуулар он астылбай бут оборудование табартылар идди. Үрімен үліті аспыт сыл алтыне егір сағылынан саңа сылға түбіттәніне. Үлінің дизайн студия ұран тәлті ұйтан, сақылы ғорынан кергетін аскола керке түсті. Ал күрдің 30 миллион сумалақ үрімені, аскола столы бойы ақтавай спортивнай салалары, коридордары, онтанда атын сердері тосту ұларыдылар. Аскола вот ремонтанан хачуи була тустай, үлідірке хептеа хослуви бар була, онна хопсайнан ари анагылы современный көрімінің болбытан ха үйрілер. Ордық аскола олар ибытыттан ағылар үйрелер. Маннық сырдық рас асколаға үйрек әте үйрене кәлер болу бұттен саналарын үлестелер. Файелар үші бай болбыттар, красышны бай болбыттеген. Актовый зал бұт тұпсы бұтағай. Шивай дворец күрдік болбыт. Бұ күрдік оға өй сана әт қан өттінен сайдығылақ, кең білілік, чөл тұрықтақ болалатырғыр асқолаға тұқ бар ұсловия барыда тәрелінне. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Бәчәт күнін көрсі бүгін үгес бұғытынан сорналы ұстары честәтілер. Барыбытылысты 2 нөмірді әқжетігер бол бұттырәйінгі республика рас ұлы ұғыттан жоқұскайттан бір дәләқтір мұғынулар. Күн бүгін тұста қайғаға күй үстірден тән тақса кейі, отыт полиграфический оны кенеге бәчәтін тірілтеті үлелі қамдыр. Үгіз қағыт интернет тахары республикер бол баққа Россия теніне аң дүйді тахымығар болар, бұғыны майғыны сырдатар. Оның бәлі күні көрсі бүгін бастың сорналы ұстарғы оны келіктептерге үрілік бұғыға нағырады тұттырылығына. Сурналистка, хадерин бем олох пар солтута нахалохан, тоа е тарин карер да хвитен девикел хорналист полар бахана лагати, он во рукатам бега тон ми омосту хаја пару лили хеџер битен кенту тавун, он на блин хаја пут санга формат катакан, он на бејте англи сайтарнан еме улебит кенген турар, кие во агар болагана ехната да атен болар, онан кра оно во колора кескил хаја тан да хагалан, едер саз хаја Құрында ғағылан, бұл сақа әрігертіе ғағылан ағым. Күн бүгін республикер дүнен 32 ұлыс қағыты бәчәтінен тақсар. Қағыт қылауын әрдектердері көрсен, аспыт үсіллағы өлені ұрыттылар, саңа сылғы бұланы тұрымнатылар. Колхоз күрджіға Ленинскей знаме онтын білігін әркейін. Олығы жағы сейлі сәргейір ұлыс қағыта мәй қаңылас ұлық тоқтырғар арақсыспат арғыстарын кереді. Ис қоғынның таскы сүйлігін тұпсан ерден ағатшылар астыналар. Өссі электронның неманан сұрттарғы қасөп. Оның кемірі интернет сетімінен ағыр, бейдер редакциеттан келен ұлалар. Себеги тепчики усмехти, но ли манталаван. Калевара ген, или виттен калене лаван. Күннегі сонуну күйіні күхалғаны сойыппақы тердер білген республикаға 32 ұлыс қағыта бешәтінер. Ирақ жаңы ұлығын қағыта сақалы ұнан ұтчалы тылынан неделеға түртті тақсар. Итірәрі тарғаты терді бапыруға, қанады құрдық ұстып. Онан бұйылғыттан саңа бірайығы ұлыққа келдер ектірі. О, рапос ден тәліттені күтті сөбілін Түрсіппет, онна аманны республиканскай қағыттары тарғатарға өлелі еқтақпет, ол кәнттен бұлан бұйтының ұрыйыңа кеседі бәйт қағыттар бұдын әме, онның қайыр түргеннік жерді әді үркіні.
Анги кем тетимен кытта тенге үктеги олох эддебиле. Очотгарере агачы эбиллер информация түргенлик тарганар. Таатты луғын редакцията мобильней сыгыры тобулан турар. Манна олох бары өрүтүн өсе кейнлик сырдатар, итенне иетылы харыстыр материалары тахары ақтара. Билеген эдеричеттар батсавынан интернетнен кепсетеннер тұббыт олох наха мөлтеті сұрулара бұгатын қанлык табрабылаға петтәбәп болы. Олихин баллағына беге саға классиктарын бергенетилерин кинилер өскөхөннөрүн эңин килдерин рубриканын эме килдерин берип. Саңа үмүт сылга улустар редакциялары буланары элбех деринлик анарар ырытар суруулар кас нөмер аксын бешеттен яктыры. Ол түмүлден улус кагытырын колбоктак сайтыгар кирияган. Бу республика олохтоох таратынын улуска тоох боло турган билдиндер көрдүннөр. Улус сонуна республика тахамыгар тахсан кеңник билиндин демет. Улустар кагыттарын сайтын тарыяктак бит. Конон турдах ахсын информацияны таргатар саңаттан саңанима кенген тенен ер. Олды боллар бешеттенмит уэлэк сурукы тейлибет суорулубат. Онтон күн сарсын сытый бөрөлэк сурналыстар хагыт лөеттере пресса баалыгар түмсеоқтере. Екатерина Амосова, Василий Слепцов, Сахатыр Юнете, Джекускай. Бүгүн дөрдүнөн прокуратура лехеттери делех барахан иктерин билетилдер. Бүгүн олох туртуунун Россия президентинин ягаты 1996 жылда катышыбыта үс үекеринге прокуратура лехетин сүрүн кайсыкатылар ийбат. Ол курдук Джон Бырааба көңүлү көмчүлөнмөтен сударыстыбас окуунак интерехеке хелбетин тохугар үлө барар. Оттон бүгүн бүгү лехеттери агарды туталлар итенне аспы сылтымыгынан өгез быхытынан бастыңары наградылыллар. Умышленное убийство раскрытие это постоянно, а когда тогон без тогон, то брать на туда вытолкнут. Ир бурдар почти практически варта галлар. Лестилир органы надзор дур бутгар. Биен истинче нарушение не было бут. Вовсе. Ол нарушение ладно вовсе. На тынче истинче така преступление килдер дебит. Каз биди процессуально лехит. Дознаватель да улан, следователь да улан, прокурор да улан. Күнай кален улетигер бәтин бәнен хурлуда бәнен үшеддик совастахтык толодона никаракарлан химисити хилден итилден итилден вовсе тюмекке никалан химбир. Тюмекке бүгүн сүрүн тахары утер тахсар материалы сырда забын. Республика дүнан сыллата үхү ене тыхынчы гектарынан эбиллеган. Маны хатуарахта культураны үннерийни таханан сүйхү эби халыгын белемнеенге сүрін тухайы оңхылдар. Джейкерген фермата ден 4 миллионна кыраңы тексі бітігіл қорғыр мостағы әлбетер. Та тулуғыны тыкылы тэхайыстығытын сайынарырға тұрулыға. Сарсын бечәт күне бүгін министерстивелер, бедемстивелер сурналыстарға мақтал ағарды тылларын әтелілер. Бастың үлелі сурналыстарға сударыстылын ағарадылығын тұттардылар. Сонымы тетенек өте көне бағарабын, әтенге болуң.